Әнші актриса Айгүл Иманбаева екі апта бұрын продюсер Баян Мақсат қызын жаңа қонысымен құттықтап барған. Сол сәтте Баян ханым көптің құлағын көтеріп жақында той болатынын айтқан. Той кімдікі? Иманбаева ханым тұрмысқа шыға ма? У нас сегодня в гостях Айгүл Иманбаева. Открой личико, пожалуйста. Пришла поздравить нас с новосельем. Гулечка. Иманбаева. Одан да бәріміз жабылып, сол 2019-дың наурыз айын күтейік те, не болса да. Ерте айтуға болмайды. Жақсылық пен қуаныштың ерте кеші жоқ, сонда да сол күнді асыға күтеміз. Той өзіңіздікі болса, нұр үстіне нұр болушы еді Айгүл ханым. Бірақ әнші қазір тойға дайындалып жүрген жоқ, оның басты себебі жақында түсірілетін сериал. Жаңа сериал бастамақшы осы сентябрьдің 15-нен бастап. Сондағы жаңағы басты кейіпкердің мамасының рөлін сомдаймын. Енді біздің жасымыз жайлап орта жасқа келе жатыр ғой, сондықтан біз маманы, ұлдың өзі 20-ға келді. Сол себепті сол сериал басталады, сонда киноға түсем. Баян Алагөзова бастаған сериал сәтті болсын. Түсірілім тобына еңбектеріңіз жемісті болғай дейміз.